Brigadier General Stephen Mugerwa, omuhwezi w'omuduumizi w'enkambi ya kabiri ahari Makenke Division niwe yaakorera omukoro gw'okukwatsa ebitabo ebi bakuru b'eishomero rya Kakoba Muslim Primary School ogwabaho eriizooba. Eishomero eri riine emyaka nshanju n'okurengamu kandi rikateerwa entaro eza 1972 hamwe na 1979 n'ezindi nyingi ezaatsigire buri kimwe kyasiisikara aharimu ebyombeko by'abaana ebi barikushomeramu. Olw'obukulembeze oburungi Purezidenti Museveni obu yatuha Wazalendo Sacco, buri mwaka ogw'omuranga nitugamba aa nibatu Wazalendo Sacco negamba etugurire ebitabo nitugamba aa twine okudda e Kakoba ebitabo ebyo afadhali tubiweho abaawa ab'e Kakoba so ebitabo ebyo ezi bokisi zino zemuraba ebitabo byonna biri 1778. Brigadier General Stephen Mugerwa yakozesa omugisha ogu okushaba abazaire okuta abaana omu kushomesa abaana baabo kandi babeegyese emicwe. Mushomese abaana bamwe. Mwe muyinza okuba nga timwafuna chance esoma naye kati abaana bamwe mubawe chance basome. Abaana mubeere nga mubakebera ku bitabo byabwe. Abaana bwakuba akawungeezi nga musomesa agambye ki? Kiki ekigenda mu maaso? Kugira nti Kakoba Muslim Primary School niryo ishomero erihikaine na barracks kandi niryo ishomero eritwire niriteganisibwa na munonga omu bwire bw'entaro ku zirikubaho noshanga ishomero riine eki ryafeerwa. Even the other times when I was here we had pupils from barracks there abano abaali ba civilians ne bakadogo batandikira wano Nga MC bwagambye yali musomesa wano naye nga abaana babeera ne pistol so kyali kituufu kuba twali tulina amagye agaali gavudde mu nsiko nga baana bato twasoma nabo. Buri mwana ow'eishomero naaza kugyenda aine ebitabo bishatu ebiraashaage nituza kubibiika ahabw'abo abaana na munonga abarikuba bataine bitabo. Abandi baashaba UPDF na gavumenti okwongyera kuhwera amashomero Na munonga ago agaateganisiibwe entaro, bagumize ngu amaingi nigashomesa abaana abu abazaire baabo bari ba mukwata mpora. Isomero rya UPE abazadde abamu webali wano naye nga bwomanyi amasomero ga UPE malungi gatukwatiddeko ku pulogulaamu za gavumenti naye tufuna challenges, school fees n'ebirala. P7 tulina bameka? 44. Kati lwaki bonna tobatuweereza ku first grade? N'omukulu ono n'akuguma waba ayogereza ayogeza maanyi. Kisoboka. Why not? Kisoboka. Yashaka Abdulkarim Sengendo.